Раҫҫейри терапевтсен ӑслӑлӑх медицина пӗрлешӗвӗ 100 ҫул каялла йӗркеленӗ. Вӑл ҫӗршыври тухтӑрсен ӑсталӑхне ӳстерессипе ӗҫлет. Ҫавна май унти специалистсем тӗрлӗ хулара наукӑпа практика конференцийӗсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкарта Атӑл тӑрӑхӗнчи форума пухӑнчӗҫ. Тухтӑрсен конференцийӗнче шалти чирсене парӑнтармалли пирки калаҫрӗҫ. Форума 11 хулари специалистсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем 54 доклад вуларӗҫ. Кашни хӑйӗн ӗҫ опычӗпе паллаштарчӗ. Чӑваш Енре юлашки ҫулсенче самӑрланнине пула аптӑракансем йышланнӑ. Ҫакӑ час-часах сахӑр диабечӗ патне илсе ҫитерме пултарать. Пирӗн республикӑра эндокринологи чирӗсем хушшинче пӗрремӗш вырӑн, паллах, сахӑр диабечӗ йышӑнать. Йод дефицичӗ вӑл та пур, анчах та паянхи кун ытларах диабет пирки калаҫатпӑр. Республикӑра сахӑр диабечӗпе чирлекенсем 32 пин ытла. Ку иккӗмӗш тӗслӗ диабет. Пӗрремӗш тӗслӗ диабетпа 1500 ҫын ачасемпе пӗрле. Тӗлпулусем те ирттеретпӗр, прямой эфир та тӑватпӑр, телевизорпа та калатпӑр, хаҫатсенче те ҫыратпӑр. Кашни ҫынна приемра та ун пирки калатпӑр. Самӑрлӑх чирӗ вӑл, паллах, диабет чирӗ патне те час-часах илсе ҫитерет. Ҫавӑнпа ун пирки ас тӑвас пулать. Конференцире Раҫҫейри терапевтсен пӗрлешӗвӗн президенчӗ Анатолий Мартынов пирӗн республикӑри 17 тухтӑра тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн, ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑшӑн наградӑсем парса чысларӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Елена Александрова медицина тытӑмӗнче 25-мӗш ҫул. Халь вӑл район больницинче пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗнче тӑрӑшать. Пандеми вӑхӑтӗнче уйрӑмах йывӑрччӗ. Коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру лӑпланни савӑнтарать ӑна. Пациентсене пулӑшас тесе вӑй пулсах тӑратчӗ. Юлашки пациентчен ӗҫленӗ. Каҫ та пулса кайчӗ. Саккӑрчченех, саккӑртан пуҫласа саккӑрчченех каҫхине тепӗр кун. Ун пек те пулнӑ. Выходнойсене тухса ӗҫлени те пулнӑ. Ман хамӑн участок. Унта 1800 ҫын пурӑнать. Ҫан ҫул участокра ҫынсене пӑхса тӑратӑп. Чун хушнипе тӑвансене пулӑшас килет, паллакан ҫынсене пулӑшас килет, чирлесессӗн. Пирӗн организмра мӗн пулса иртет, яланах интересленнӗ мана. Прям мӗн пӗчӗкренех ҫавӑнпа суйласа илнӗ медицинӑна. Наукӑпа практика конференцине терапевтсем, гастроэнтерологсем, ревматологсемпе пульмонологсем, отоларингологсем, кардиологсемпе студентсем хутшӑнчӗҫ. Унта уйрӑмах шӑмӑ чирӗсене, сыпӑсене сиплемелли мелсем пирки калаҫрӗҫ. Операци тунӑ чухне усӑ курмалли ҫӗнӗ майсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.